matanya sayu, merem, lemes, gak bisa makan sama sekali. Merem, matanya merem, kurang gairah. Pundaknya kalau dipegang ini, belakang kepalanya terasa anget, kayak orang demam. Kalau dikasih makan gak mau. Kita kasih jangkrik. Psst. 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 Ini malam kedua setelah pemberian obat malam kemarin. Biasanya dalam 3 hari langsung membaik kondisinya, tapi untuk pengobatan harus 7 hari berturut-turut.